Abatuura hamwe n'abeebembezi ab'egomborora egi nibagira ngu eby'obwegyese bikiri kubi bwanyima y'obutagira amashomero garikumara omu gomborora egi kandi ngu n'agariyo gari omu mbeera mbi. Ahabwa Nyamira Primary School nashanga ngu baine enrollment y'abaana abaringana abaana 300 na n'okurenga. Kyayenda nk'egomborora twinemu abeegi 2008 abari omu mashomero. Twinemu amashomero mukaaga ga privates kwonka amashomero mukaaga ago nago gonka tigakamara. So twine kureba ngu gavumenti y'eihanga yatwongyeraho at least twagiramu agandi mashomero nk'ana gayongyera kuza omu gavumenti then abaana baitu bayongyera kwega. Oshange kirasi ishatu ziri mu ruumu emwe, masita arashomeseza aha, ondiijo arashomeseza aha, hati kimanyisa ngu abaana kirareetera abaana obutakwata. Yaahurira eki masita oriya aragamba arahinduka aze kureeba kiriya. Abatuura nibegyekyerera embandama omu by'obwegyese aha nshonga y'oburi bw'enguzi obukiteekire mushekye omuri disiturikiti. Itwe nk'abataka nainga nk'abeebembezi b'eishomero twegiriire eitima. Wilson Bebag akatwariza amabaati gaitu, motoka yaagareeta yaagata hanu. Kwonka nyowe kyantangaaza munonga ku naashanga barikushakaaza amabaati g'ekiyungu hanu. Ekindi, ndenda tukwatanise n'eishomero eri mpati kugira ngu tutareebera mu gavumenti munonga, tubanze twayeyamba gavumenti etuyambe. Naashanga omwami Geresemu yaaba ari omu hoteeri ararya akatookye. Eki yaabanza kungambira yaagira ati, Imwe bashuma mwe abariiba amabaati g'eishomero. Mbwenu kyankora kubi. Mbwenu abaramanya ngu n'abanyakakiiko b'eishomero mwine amabaati g'eishomero nainga ab'ekanisa. Ab'ekanisa baine amabaati makumyabiri na, amabaati 32. Ab'eishomero baine amabaati 18. Mugareete orwakana rw'ebiro 24, turaza kushakara ekizimbe eki. Abeebembezi hoona baasiima abatuura ahabw'okukora burungi bwansi aha ishomero eri okuhwera abeegi okushoma kurungi. Kwonka naashemererwa munonga kureeba Taanapu yaaba hanuya na n'omurimo ogu twabaasa kukora omu kaire kakye aku twamara hanuya. Mwebare kuhurira ehururu y'abaana baitu, y'abaana baanyu, ahakuba eishomero Nyamihira n'eryaitu. Buhweju ekiri kubi omu by'obwegyese omu magomborora goona. Gashakwa Juliet Kyarisiima.